Perché non stai lì? Sei imparato quello da...